Fung kaham jutono teacher lamsakyo hai ani katal video naisite fung jarani golap khum bajak naithok ke bisingo tampia bo habjak hingke kuchuk rogo bo barjak tongo naithok kuchukni bagui kaham ke nukliya bising tui rok chungsio. Amo khe tabuk se bara nayo gului khe. Tabuk hingke bazaro thanani nailai tongo samno bazaro bazar berai kisa phaikhe ba bazar bo nailang suano norok bo naidi satuk putuk tini markheno borok hingke swkang thangjak sati kerep rok bo satung tungjagui tongkha ang se sati wngui tongo markhe tungkhatna tini satung bazar bai nok bojalo ordek ma himgranai gari ganani yango hingke mura lama bo asuk hamya hinui gari phaiyi tabuk hingke gari gakha tomtom gakha thang tonglaio samung tanglai rok bo lama o kwbangma tongo. Lama bo haino asuk hamya bagui sida gari gakhoma haino kutruk pungma mani asukeno ma tok sida. Tabuk hingke bazaro sokpaikha aswk bazar bazar sini sike tongthok nukliya bazar kachar thani nangkukchina bazar tongo tini ke sabang tipo kakha hingke dakir bai bazar chini pasta tongo taisa hingke tabuk pada kopi 20 tega rok nango thani rok nana ke 15 tega nango thani hingke onino thaisa 5 tega ke pani sis perikha obo bazaro thik sapna kase Gari rok khwlaikha bazaro sokpaikha bazar berai bazar sak naitong tabuk khe aro kisana bagi thani tongo khorok khalmo sidi tongo bazar hati ingke English language ingke rijak bazar berina hani simsi phaimani ba tabuk hingke Nepalese rok nana nai tongo bo colour jani nano kilip bo nanai nana naio hairband bo nanai chajakha amono nairoi sinai tabuk hingke ri
दुकानाव थांतंलायो रि नायनायनि बागै रि बाजारनिफ्राय 2 तला बोखागौ orang ke t-shirt tobrok ke skirt kaisa nainai mani kufur belai hini naliya kufur angri hala hamsa kufur naliya plazo nasni kaisa naitongmani kosom colour tananai pink colour tananai samo laigana hini রাখো এটা আমার আমরা এই কথা মাতলা হলো পুরা কামার আমরা ফুটকি বলে আসিনি নেই kosom colour ni gari ke bang mantung hini yang kosom colour naliya naikana pink colour nasna orang ke sayang bazar ni nok tangan lama kaga ongkol ke bagi furniture phalo itu pura markno bazar tabok ke jerabi painani bagai naitong layo jerabi paibai ke tabok thangtongona puro yagla buri siber marok phalo na toromos paya pailiya tabok ke bed cover painani bagai thangtongo borong yango ri dugan se rosai thangbai ke bakjang ke kaisa kuisu tongko nogo sopai ke jang tabok tamo tamo pai ke naiti phunukano amo ke plazo pink colour se pai tuphaisu amo ke mani bagai shirt kaisa paimani hade hamsak asido bai ni choice a mani bagai shirt paimani hingke amo ke bed cover bed cover Bed cover na saka chuka. Ani. ani favorite jira beef paper kholok liya amo ke phatui clip kaisa tufaimani chikon sachi 20 taka rok maro asuk dam katabuk amo ke nail polish yellow colour sauce mo baisana tufaimani kamatini samno bazar ni mela phaiti tei paimani chokat bed cover naigirna bed cover single se khobjak singoni nailai tongo double naimase single se mansu bahai ke jani slaijaka saimaliya single khobjak sawi siliya tabukle slaisi manai firano tei sabo khulogoi naijakliya dala borok bahai ke jani dai rohoka boi sima naigranai bahai boi ma naigranai single sogya ta sogya tabo hachal ma thana bo naila dipor ni banta mui song tongo mangso
যতন নতা তা বাই বাই।